Ekishweri sente bazibuzire ebiriro omuntu naziiha nkahi? Omuntu naasitama eizooba ryona arikurengyeramu tihaine nangwa nangwa na kirayenti n'omwe orikubaasa kwija aha. Emizaano oreeba oku naayeguzire emizaano yoona nkagiteeka aha, emizaano yoona nkagiteeka aha kwonka tihaine n'orikubaasa kugira ngu naija kugira ngu aije kushiisha. Obufuna oburungi oburi aha kwonka tihaine orikukatwara. Torikubaasa kwetegyereza ekyo tugire ngu bandogire shi? Kwonka n'okukazana. N'okukazana n'okukazana n'okugumisiriza nkaremera. Oriyo oriyo? Omagara? Ora mwana ngu okagigahara. Nkagigahara shi nkagigahara nkahi? N'obworo bwonka reka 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 shutama aha shutama aha shutama entebe za bakasitoma hariya ziri aha iwe mazima mbwenu n'enaku yonka agyenzire hazamu obworo bwayegaitamu okubura bakasitoma zaaba embeera. Reba ndi aha TV ndi aha TV nondeeba? Nyowe buri kimwe kyona nimba nkiine aha. Abantu bareeba deeba Mister Life ndi aha TV. Buri kimwe kyona nimba nkiine. Ogutiine ogu? Buri kimwe nikiba nimba ntiine nyowe. Nyowe ntiire okwo omu kyaro nimbonabona, naazuura etauni yaaba ninonda emirimo emburiire. Kawabiikahiire. Buri kimwe nkiine. Ku waarugira omu kyaro waakora ebi byona. Ah, mpagira mpagira mbwenu. Kanso yaatunyongyeramu sente, nyowe tinyinemu sente. Niiwe mpagira reka kuza kwebuzabuza. Na n'esuwaani omukazi kwonka niyo mashweka ongaha. Noosiisa esuwaani. Enki? Ezi n'esuwaani Niiwe tisaani ezi. Mister Life okaguma oine embeera zaawe ziriya? Mbwenu shi iwe ku otokura? Biri n'ebiki biri? Biriya biri. Akara akakwaka guriina aka. Akaaka? Eh, akaaka aka. Akaaka? Eh. Aka n'akataara aka light. Aka light. Waanoona ninkakuheereza. Eh. Aba okarekire. Eh. Etauni keboniire kandi kyeki Akaaka akaaka waaba kushemeza amaka gaawe congratulations wamanya wa Waaba okateekayo mbwenu buri omwe yaakareeba siima. Hati life wanguraho ki mazima waatwaraho ki? Eryanda eri? Noomanyisa eri ninga eri? Oriyo noomanyisa eri? Eri shi? Nompa zingahi? Haza ningaguza gye. Nompa zingahi? Hati mazima reka nkucwereho 2000 kare. Iwe hati ebyo tibiramara. Nyowe ngambira nkuguza. Otakwenda nyowe reka ngumize mukoro. Nabwiwe nukuri. Hati iwe ori aho tokwenda kutoma ekya muheru. Bisi. Bisi. Dako kwate kature, kwate kature. Baswe. Kwate ka akano makari kabonire. Waza kunshishira. Kwate kature kara karimo. Karete ture. Aha, maswe kuma. Sky. Wanoga mpaka. Reba kari. Flash. Eh, kuma chikwa niyo flash ejo. Flash. Chikwate je turebe. Haza eki ni ni DD. Kasiker mungu. Kashikora kuba nojwara nojwara ogyendere kimwe. Bwakigarize nangwa tikigya jase nani. Bwakigarize. Oga Mister Life nomanya? Mister Life. Mara agenda nebe kariya. Kari karasemeza Hati otakwenda kugura nukira omu mubiri. Ishe twaguma nonyereka oku onyereka oku onyereka oku tihaine eky'okwenda kugura hati aho nyowe ninza kuherera. Masweko kagiga. Ndi omuntu mukuru nteekamu ekitiinisa. Reba kari turebe. Ah, ah. Kandi niko bakweta kare. Niko bakweta akaku wareeba. Abantu karebe turebe masweko. Ah, ah. Masweko. Tindi mwana manya life. Karebe turebe. Tindi mwana. Bano karebe. Emyaka yinyine nkuzire. Aha. Ekabuza kumbuzabuza. Masweko kagura kimwe esimu oine esimu. Masweko kagura kimwe esimu. Tongarira esimu emwe esimu. Esi wareeta ekikwateeze kunyanzura. Ori aho oine enyama mazima ogitiire aha mazima life. Life tokunjaho mpunu. Eki kiri aha mazima kyaheza kugura empunu oriyo noija okaza kugitwara omukazi mazima reeba orekire life mazima oku orikumanya oku ndi munywani waawe mazima oyenzire ngu osigise empunu. Tinkamanya akahundu mazima waaya Gira oku wankorera muno. Tihamye tukiha. Eki shi Kintu ekyo kirebe enyuma. Tihaine nshonga. Tihaine nshonga. Ezi n'ezi ezi naashuubwire oku. Iwe. Kwonka esimu. Haza enanka yangye neekira kweyigura egi. Neekira kweyigura? Kweyiguka yiguka. Hati Basweko naningira ati nkureke. Kugira ngu mazima life otampiire aha nyama. Naningira ati nkureke. Mazima life. Basweko nienda. Mpa nyama mazima. Mpame entongoka ibiri mazima. Nanisaba nge. Life nakweshengyereza mpame entongoka ibiri. Reka baba zintumire. Nakweshengyereza iwe mpa. Baba bintumire. Mpa nyama. Baba zikamba Basweko nonkora baba. Mpa nyama nyowe. Mpa nyama. Basweko. Mpa nyama nyowe cyane. Oriyo nokurya enyama kwonka amazima life zoona zijwire muno mazima. Kwonka mazima, hoona mazima nyowe nkanye ka munywani waawe mazima nyowe nkanye. Mazima niinye orikwenda mazima ngu onyiheho enyama wenka. Reka ngiteere just niinyenda kukurema enyama nk'egi. Nkaimwe yonka nkakuheereza enyama zaawe. Baba bintume nanye. Reeba reeba nye niinyenda kwihamu egi yonka enyama emwe yonka. Right.